Чӑваш ҫыравҫи, пичет ветеранӗ Владимир Кузьмин кӑҫал 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак кунсенче вара черетлӗ кӗнекепе савӑнтарчӗ вулакана, вӑл «Тымар» ятлӑ. Ӑна пахаланӑ ҫӗре журналистӑн юлташӗсем, культура ӗҫченӗсем, ҫыравҫӑсем наци вулавӑшне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Хорнсор Ҫармӑс ялӗнче кун ҫути курнӑ Владимир Кузьмин пӗчӗкренех сӑмахлӑхпа ӳнер енне туртӑннӑ. Тип мунча, ҫӑлкуҫ, виҫӗ юман, чӑвашла тата вырӑсла шӑрҫалакан ӑстаҫӑ пӗтӗмпе 20 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Тымар кӗнекере автор чӑваш ялӗн, хресченӗн, интеллигенцийӗн пурнӑҫӗ мӗнле аталанса пынине сӑнланӑ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе хӑйӗн илем тӗнчине ырӑ кӑмӑл-туйӑмпе пуянлатнине тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ вӑл. Владимир Кузьмин хайлавӗсене темиҫе чӗлхепе те куҫарнӑ. Чылай ҫул вӑл мӗнпур чӑвашсен обществӑпа культура центрӗн хаҫатӗнче тӑрӑшнӑ. Нумай-нумай ҫамрӑк журналиста пултарулӑх анине сухалас ҫӗре пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ. Ун чухне эпӗ виҫҫӗмӗш курс студенчӗ. Шӑпах Владимир Прокопьевичпа пӗр пӳлӗмре юнашар пӳлӗмсенче ӗҫлеме тӳр килчӗ. Тӗлӗнмелле пулсан ун чухне ҫамрӑк студент. Астӑватпӑр, 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче нумай пирӗн хаҫатсем тухма пуҫларӗҫ. Ҫав шутра «Вучах», мӗнпур чӑвашсен хаҫачӗ тухатчӗ, тухса тӑратчӗ. Ҫамрӑксем валли те ун чухне хаҫат йӗркелесе янӑччӗ. Ҫав «Вучах» ҫунатти айӗнчех тухса тӑратчӗ вӑл. Ятне кура хисепӗ тенӗ халӑхра. Кӗнеке хаклавӗнче Владимир Кузьмин ҫыравҫӑн пултарулӑхне те тӗрлӗ енчен хакларӗҫ. Тымар кӗнекепе паллашса вулакан хӑй шухӑшне палӑртӗ-ха. Авторӑн хаҫат-журналти ӗҫӗ-хӗлне пысӑка хурса Раҫҫейри журналистсен пӗрлӗхӗ Владимир Кузьмина хӑйӗн чи пысӑк наградипе, хисеп паллипе чысларӗ.